Chief Minister N. Biren Singha na ngaki mamang na fungdoropo wapom khra masum video footage magalonya na social media ra Chief Minister N. Biren Singha ki Facebook account ki thadurokpa orol kharagalonya na myam da video footage su share tawjage. Chief Minister N. Biren Singha na ngaki mamang da Imphal da lende taraba matung da mahak Sushila sanu pukramamga video calling gi through wari sanakre aduga Olympic Women Hockey da Sushila ki performance ama suma ki team ki performance pu hanba leitana Chief Minister N. Biren Singha na adugi matik thagat phungdoke duga Sushila sanu pukramamga Chief Minister N. Biren Singha ga video calling da sanakhiba video footage adu mayam da mu share tawjage mayam yengminasi. Thank you, sir. The game do poba kobuya de poba kobuya de yamna fajana sanai aduga hoi last minute do akhoi mi do tara khatang ai do mi do tara khatang ai defense ki yam part khara kano to budo adu bu anyway noi ki performance yam phajagre maro ina nangi performance to commentators in every part of the fields. The Susila Ugofange, Susila gi magi energy masi kuigi high game sigi samnabham energy kokam ni gai am phajana ba ai yengam bane ai Delhi de yenge ayuk yenge adu amu mobile yenge ngalak bane adu anyway karchu ai khoi de India de harau bun lore Honorable Prime Minister na hockey ki popularity hockey na after 41 years men's ki medal or pa the women's na final four de or pa ka isia atang mani na khel ratna ki mingo Rajiv Gandhi khel ratna ina to ramdo praja miyam na madu ki do Dhyan Chand ki the legendary Dhyan Chand ki ming the piu to no si Dhyan Chand Khel Ratna won thok reba Honorable Prime Minister khangaba aduna hockey ha khangde sir hoji won thok re hoji ngasi hoji law thok re Honorable Prime Minister na and hockey ki popularity se aduna nang kari hainingi I hanging babu sir koi Manipur da koi players hane de mayam leire Olympian ama adagi hojiti hockey ji yamna chawkhalamina nupi gi joiro nupa gi joiro Manipur da khara semgat ninge khara Manipur masa tin koi national ko macha ko pada koi performance ka ju phajade aduna quarter final bok chang bangam damna pool da out oi banina koi gi team da India game da selection yaw da base nuai te amna koi hojik lei babu junior da suman ga bichu ga batang ngai atop players amta laktre hanadi mayam yamam bane adum hojikti koi Manipur macha je yamna yamak je nuai te aduna kitang Manipur je hockey je khar chawkhat ba ai sir da kitang haijening ba adu dumai koi je tamo Gyanendra su hockey gi president wera abnina hoji hockey je district khuding da ko astroturf film mamam sana na bakan tawri madu duma adagina koi gi hockey Kumalapagi hockey stadium di flood light ka tawgrabne koi si bom di lakudagi aduna khara hoi madu gi dunangi lekai da field sing macha sengpanaga khara encourage ongna ba khona ba mathok tai ko aduga haijening bana koi hanagi Olympian chinglen sana dei kothaji moi hockey player outside loin thak to le byam je Manipur da sum ita di koi club punjal laga koi Manipur se chawkhat na ba koi hockey group se ketang to bi adi sir nuai jagani yamna pha se thikarai da kai thabak tawri ba ma ONGC dra ka dom thak to in Delhi da okay nangdi aina Mumbai Central Railway da adu nang railway ticket khomodu aina nuai da ba sai ure photo do nang kari pamge Ojaina saroina dum khara ai ga chana ka daba ai hoji railway da lei ju chip ticket inspector oina lei jabane adu dugi post dugi matung chana ba oina dum saroina dum khara yengbiyo adu tawga de nang Manipur da leiningbra ba Manipur da laga leiningbra
ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯕ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯩ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯔ Okay, okay. Yam nungaire. Nange kenosu ticket collector oiramisi kana kenosu ni ne kari. Nilakanta Oh, Nilakanta su. Chinglen Sanaju Singlen sana sura. Mane Chinglen Sanaju Maju aiga post chap mane rank Maju Mirabai su. Mirabai su ne Adu si Mirabai lakre. Adagi keno Nilakanta lakre. Adu ahan bagi ni nangga galani. Ha. Atai nangi su ay na suitable post mai huju jai Delhi dagi Imphal yore. Ay huju chief secretary ke taurga noi lakpada phajana grand reception tawani adu nangi performance noi amam da yauro kasu akoi sidagi Manipur dagi pikraba Manipur dagi amakadang ya nang yauro kasu adagi Nilkanta sama yauro kasu nako ki performance adu nako na India ki team da yauro kana India ki mai pore ba nation ki pride pore ba puna maktu ki damakta I appreciate tawri adu nangi 25 lakhs aduga aduma pirani aduga nangi posi police tang akal evagi mahutta som the sports department room da I nakoi ani hungi post create tawraga adom do ina leiba yana na ba thamba yana na ba inga simak ai yenga noi halakpa kan da kari to we age do ka yenge aduna really proud of you noina you have made the nation proud adumaina khali hayo Hoi sir I am hygienic badi akoy Manipur kang laipak na akoy bu mata hockey team bu yamna support tawbi ai gidamakta players su mayam tawbi mayam bu thagachari duga sorry medal lawba purakpa ngamdre akoy Manipur kang laipakta anyway adugi kaishu okhal haninga leite mathangi chance amna leidi aduga aigi site gi Manipur gi praja miyam gi site gi Manipur gi CM gi site gi government site gi India gi nangi whole team manager coach mayam do appreciate tawrai swagat tawrai haidana thanks tawrai haidana nang mayam da convey taw khoi CM ga wari sare CM na yam phajana sanai aduna karimata wakhal haningai leite na khoi mayam na India bu pride India gi chautho hale Indian nation ji bu chautho hale nation ji gi izat phajana prithvi da thamme haidana kano thagal I haidana ne nangna mayam do kharam ka tambiyo Hoi sir haijage sir okay thank you all the best ngairamage ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯤꯁꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ